Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini n wass-akini, 12 yebrir 2022. Ad qqimeɣ yid-wen, ad nebdu lmezwir s lexbar yesseḥzanen i d-yeffɣen fell-as, d'ailleurs, ara ad nebdu yes, fell-as i d-xedmeɣ srid akini, plus spécialement, d yiwen gar wid i ttqadareɣ mliḥ, i d wi xedmeɣ acḥal n lesnin, wakini d Qasi Ɛebd Meẓyan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, iḍelli, leɛmer-is 76 iseggasen, nexdem akkenni, am neffeɣ la retraite pratiquement, netta yeffeɣ la retraite, umbeɛd ikemmel, yerna, xaṭer uḥwaǧen-t, yesɛa, bien sûr, l'importance lxedma i ixeddem. Donc, nemyussan surtout nexdem di internet, anda nekkini akken cwiya, akken qqaren, ceṭṭreɣ ciṭuḥ i temsal n la création des sites internet gratuits, d ayen i yi-yessawḍen xedmeɣ-as-id un site gratuit. Donc, iketteb-d, yettceggiɛ-iyi-d les chroniques-ines, xeddmeɣ-tent i le site-nni, xedmeɣ-as un site, akka d-tettwalim, GeoCities, GeoCities WS, umbeɛd slash, Qasi News BMS. Voilà, akka i s-nsemma i le site-nni. Ruḥet ad truḥem ɣur-s, ɣer le site-agi, ad twalim amek yettaru leḥwayeǧ lɛali, des nouvelles, nexdem les nouvelles-ines, nexdem la poésie, nexdem les chroniques i d-yettaru diɣenni, yesɛa de l'humour, yesɛa diɣenni l'observation lɛali ɣef temsal n ddunit. Xas ad d-yewwet i kra, ad s-id-yewwet s lmeɛna, vraiment c'est quelque chose de formidable. Acḥal i neqqim akkenni, yettceggiɛ-iyi-d, nekkini xeddmeɣ-tent, xeddmeɣ le site-nni, en plus xeddmeɣ Kabylie News Télévision, akked yeɛni Kabylie News, c'est un site gratuit, ula d winna. Lweqt-nni xeddmeɣ même Buzgan News diɣenni. Donc, Qasi Ɛebd Meẓyan, t-iṛḥem Ṛebbi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, iḍelli, bien sûr, neḥzen s waṭas, ad iniɣ kan, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, netta ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, d yiwen, c'est un cadre, nexdem akkenni di l'APS, préciser belli nexdem di l'APS, yiwen yettqadaren, yettwaqadaren diɣenni s waṭas, c'est une icône dinna i l'APS, ur nessin Qasi Ɛebd Meẓyan, d netta i iwellhen akkit asmi kecmeɣ akk-ya, nexdem i l'international, netta yettabaɛ, bien sûr, la vacation centrale i s-qqaren, yettabaɛ akkit d acu d-yettawḍen sya u sya. Dinna i netɛellem yid-s akked wiyaḍ nniḍen, yella, bien sûr, Sid Ɛli Bemcic, llan wiyaḍ nniḍen diɣenni i d wi netɛellem amek ara naru, amek diɣenni ur ɣ-itteffeɣ ara leɛqel, nettaru, ilaq s lmizan, mačči kan aru, ini-d akken tebɣuḍ tiniḍ, zeɛma la liberté de la presse, neɣ la liberté de la presse tesɛa la responsabilité. Donc voilà, iɣaḍ-iyi, bien sûr, mais d tagi d ssunna n ddunit, ula d nekkni d ass-nneɣ, d ass-nneɣ ad nruḥ, yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara yaweḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, j'ai tenu ad d-bduɣ akka yes, ad wen-id-awiɣ awal fell-as, mazal ar zdat, balak ad d-awiɣ kra n teqsiḍin, tella yiwet n teqsiḍt, balak ad tt-id-awiɣ i taggara n srid akini, xas akken yeɛjel cwiya lḥal, d lweqt ad yaddan ccix, fell-awen, fell-aneɣ, donc, wid yuẓamen ilaq ad fḍren. Voilà, ad d-uɣaleɣ taqsiḍt, yiwet teqsiḍt ḥekkuɣ-tt-id daymen, ad tt-id-ḥkuɣ akka ciṭuḥ, beɛd mi ara d-awiɣ kra isallen. Tanemmirt. Tura ma nɛedda ar isallen n la JSK, kan akka s lemɣawla, tamezwarut, l'équipe réserve n Ben Safi akked Ḥaǧab i d-irebḥen 5 yiswiyen ɣer ulac. Yiwen yiswi yewwi-t-id Ɛeǧǧuṭ, sin yewwi-ten-id Benara, wis sin nniḍen yewwi-ten-id Ulad Ɛmer. Donc, tarbaɛt akini tetturar akini wata, d lɛali, ad kemmlen akkagi, wa ad d-fken diɣenni des éléments ɣer l'équipe senior. Deg le déplacement iḍelli, deg yiḍ pratiquement iruḥen ɣer dinna, ɣer Celɣum Lɛid, tarbaɛt n la JSK. Donc, ass-akini, xedmen-d la communication n la JSK, texdem-d un direct. Ad d-nini kan, Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay n la JSK, yekkunvuki-d kra n yemyuraren, bla wiyiḍ, ad ten-id-nebder: Sidi Ṣaleḥ, wid i d-yekkunvuki: Sidi Ṣaleḥ, Duxa, Geṭṭal, Neccaṭ, Cixi, Ben Zayed, Ṭaleḥ, Suyad, Ben Sasi, Ḥerrag, Buxencuc, Uqasi, Menṣuri, Ben Saḥa, Ben Sayeḥ, Nezla, Watara akked Mwaki. Wid iɣaben d Dumbia, Meddan, Meddan acḥal-agi blisi, xas nnan-ak yuɣal yettunṭrini, donc ur t-id-ikunvuki ara. Ben Cɛira, la même chose. Karrum diɣen iɣab, Buḥkak iɣab, akked Lɛurfi. Donc voilà, d yiwet n temlilit azekka ara yilin gar la JSK akked Celɣum Lɛid. Bien sûr, la JSK, ma yella ur d-tewwi ara un bon résultat, un très bon résultat, xaṭer un bon résultat, d match nul i qqaren kra, match nul ur iwulem ara. Ma tebɣa la JSK ad teṭṭef, ad tili di le podium, ilaq, amek i s-qqaren, ilaq d turbḥin ara d-terbeḥ dinna, ma tebɣa vraiment ad taẓ ar zdat, ad teṭṭef le podium, c'est l'occasion. Tesɛa yiwet n temlilit yettwawexxren nettat akked la JS Ṣawra. Ilaq ad terbeḥ diɣenni, u ad tkemmel akkenni bac ma tebɣa ad taẓ ar zdat. Voilà, isallen pratiquement n wass-a ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Donc, iwet-iyi ciṭuḥ ubeḥri. D acu ara wen-d-iniɣ, ass-akini llant-d kra n temliliyin, bien sûr, la 25e journée, llant-d tameddit akini, Nnehd terbeḥ Lwidad n Tlemsan 3 yiswiyen ɣer 1, l'Olympique Lemdeyya terbeḥ CSC 2 yiswiyen ɣer 1, Larebɛa akked Magra xedment 1 yiswi ɣer wayeḍ. Ma deg yiḍ akini ad ilin deux matchs très importants pour la JSK. La JS Ṣawra ay yuraren CRB. Donc ma xedment match nul, d ayen ara iwulmen, neɣ ma texṣer akk la JS Ṣawra deg unnar-is, d ayen ara iwulmen la JSK. Ma d Sṭif akked Lmuludya n Lezzayer, ad d-ilint timliliyin akini ɣef 10 n yiḍ, umbeɛd tella temlilit nniḍen, Paradou akked Relizane. Azekka tella temlilit akin JSK akked Celɣum Lɛid, tella l'USMA akked Cclef, tella Biskra akked Lmuludya n Wehran. Timlilit, snat temliliyin ki tineggura ad d-ilint ɣef 10 n yiḍ, ma d JSK ad turar ɣef 3, ɣir 4 ara turar azekka, yiwen n lmatch ara yesselḥu l'arbitre Sulṭani, ad t-iɛiwen Ɛutman, Mecid Ḥaǧala akked Largat. Voilà d acu ara d-nini. Ad d-nesmekti kan Celɣum Lɛid, donc le match amezwaru i d-yellan neɣ la phase aller, terbeḥ la JSK dakken 1 yiswi ɣer ulac. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini. Timliliyin akkit ad nuɣal ɣur-sent azekka, bien sûr, ad d-nefk un point de situation, ad nwali les classements, neḍmeɛ la JSK ad taẓ ar zdat. Voilà d acu i d-xeyreɣ. Qqimet-d yid-i, ad d-rnuɣ akka ciṭuḥ, ad d-nawi taqsiṭ akini, taqsiṭ i d-yeḥka Qasi Ɛebd Meẓyan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, tesɛa lmeɛna. Qqimet-d yid-neɣ. Fkiɣ-tt-id yakan teqsiṭ-akini, tamacahut-akini i d-yura Qasi Ɛebdemeẓyan ɣef yiwet twacult anda yiwen amɣar n wexxam yeɣra i warraw-is, i tlata yid-sen, yenna-yasen: "A wladi, azekka nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ aya d uya." Yenna-yas: "Nekk ad awiɣ azger akini, aɛejmi akini," yenna-yas, "ad t-awiɣ, ad t-zzenzeɣ, ad d-aɣeɣ akka agenduz neɣ sin, wa d-uɣaleɣ. Ma d keččini," iwehha ar warraw-is, "kečči, kečči, kečči, kul yiwen wa ad iruḥ ad ixdem ta, wa ad iruḥ ad ixdem ta, wa ad iruḥ ad ixdem ta." Dɣa yenna-yas yiwen gar-asen, ameqqran deg-sen, yenna-yas: "Yerbeḥ a ba, ma yebɣa Rebbi." Yenna-yas-id: "Ma yebɣa Rebbi." Yenna-yas: "Amek akka ma yebɣa Rebbi?" Yenna-yas: "Azekka ad truḥeḍ ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ akka, ad tfenɛeḍ akkagi." Yessusem mmi-s-nni ameqqran, yessusem. Ruḥen, uɣen-as awal, ɛla kulli ḥal, ruḥen kul yiwen ar ccɣel-is, kkren-d ṣṣbeḥ zik, ruḥen. Ula d netta yewwi aɛejmi-nni ad t-yezzenz, yezzenz-it, yezzenz-it, yuɣ-d sin igenduzen, iruḥ-d, ileḥḥu-d deg ubrid, ileḥḥu-d, ileḥḥu-d, yuɣal-d s axxam. Hakan akka teqleb tegnawt. Imi teqleb tegnawt, yewwet-d yiwen ugeffur, mačči d kra. Ageffur-nni yeqqel, uzzlent tregwa, uzzlen kullec, yuzzel di lqaɛa, armi qrib i t-wwin waman. Qrib i t-wwin waman, ar yiwet ṭṭejra i d-icudd iman-is, bac isellek iman-is, igenduzen ruḥen, netta yeslek s yiwet ṭṭejra, yeṭṭef-d ar yiwen ufurek. Imi d-yewweḍ ar zdat n uxxam, akken i d ageffur, ayennat, yesṭebṭeb-d i tewwurt, yesṭebṭeb-d i tewwurt, dɣa mmi-s-nni ameqqran yerra-yas-id, yenna-yas: "Anwa wakini? Anwa waki d-yesṭebṭuben i tewwurt?" Yenna-yas: "D baba-twen, ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Rebbi." Yemmekta-d belli ma yebɣa Rebbi-nni qrib i t-wwin waman. Wakini s lmeɛna, lmeɛna-s ma yella ur yebɣa ara Rebbi kra, ur d-tḍerru ara. Donc, axir ad d-tiniḍ ma yebɣa Rebbi. Donc, d ayen i neqqar, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ilaq ad t-neqqar akkagi, bac ad nettkel ɣef Rebbi, ad ɣ-iɛiwen, wa nruḥ ad nexdem s nniya-nneɣ normal. D tagi d taqsiṭ i d-yeḥka Qasi Ɛebdemeẓyan, ḥkiɣ-tt-id déjà. Mazal ad d-uɣaleɣ ar kra nniḍen i d-yeḥka Qasi Ɛebdemeẓyan, i d-tettwalim akka ɣer tama-inu, ar dakini. Voilà. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, surfet-iyi kan akka, rapidement i d-wwiɣ isallen. Nniɣ-as ad nuɣal azekka, wa ad d-xedmeɣ une page spéciale ɣef wayen d-yeḥka akkit i d-yura Qasi Ɛebdemeẓyan, tikkelt nniḍen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.